Nyob ze me nyuam na, nrau xwb xwb tus liab no los nrau xwb xwb, tus liab no yeej tsis tau ntshai lub tshav no li na. Nrau xwb xwb me ntub, tuav tij ntawm koj me ntub. Tuav tij ntawm koj, koj tus koj plhu hlua na. Koj tus no koj plhu hlua na, tus no xwb. Koj tas zog thauj khub xwb, khub cia tab sis thauj zoo nkauj cuag ne. Kuv twb kom koj hais tias koj no cov koj ne. Koj los tuaj, koj los tuaj ne. Koj los tuaj, koj los tuaj ne, me tub. Zaum no yog zaum thib tshaj plaws na. Koj twb tsis hlua kub na. Kuv no kuv kom koj hlua kub na, ces koj tsis hlua kub na. Koj tsis txawj hlua kub no ces coj tuaj no koj tsis hlua. Txawj lawm, tau koj tuaj lawm no, muab kwv kub los tseem nrog hauv ntawm no. Cov neej nyuj no yog tib co neej nyuj tawv tawv thiab cov nyuj koj tuaj xwb na, no koj nrog ntawm cov kom koj los. Tshaj plaws li no na. Sawv daws tau nyob tau na, cov poj niam sawv daws nyob ib co phab ntsa vaj no, no yog tus me nyuam na. No los nej cov me nyuam, cov hauv paus kub xwb tsis ua cas, koj yog, tshaj plaws lawm. Tus no ces lawv yeej hais tias thauj kub ces yeej tseem nqa xwb no ces nqa lawm tiag tiag li. Nqa xyoob tsuav no mas yeej nqa kub no na. Nqa ob kub na. Muab khoo kiag sab kub ntawd lawm thiab tam sim no. Thauj kiag ob kub lawm, ntsuj lees xwb na. Ua cas tsis ua kub li lawm tam sim no. Nej cov tuaj tas neb nyob xav kom zoo zoo sab hauv, cov tsis nyob tas neb xav kom deb zog na. Khub nyuaj no yeej yog ib khub nrau muaj koob nrau npe hnub no tshaj plaws na. Yeej yog txawj tshaj plaws lawm tus dawb no na. Tus no yog me nyuam nyuj ruam ruam xwb tus liab no na. Ruam ruam xwb zaum no kuj yog tus dawb no muab kwv ob kub tsis khiav li no yeej yog phem lawm na. Cov phooj ywg, cov nyuj ruam ruam dhau li no ces muaj tsawg tshaj plaws lawm na. Plaub kub tsib kub. Tus nyuj no yog tib tib. Hais tiag tiag lawm, kuv kwv tsib kub nkaus na. Nyuj no txawj tiag tiag. Dua tiag tiag, dua tiag tiag. Dua tiag tiag. Tsis yog, kuv niaj tus no yeej yuav tawm tag lawm, yeej yuav tawm lawm tab sis nws tsaus los mus xwb. Nws yeej yuav tawm tag na. Tiag tiag na. Tus nyuj nraus xoob xoob, yeej yuav tawm os, tawm os. Yeej yuav tawm tab sis nws tawm peb cug peb cug ces. Yog nws mob ces nws tsis khiav thiab. Tus pem liaj los tawm na.